Tanom sa bukid, kini mao ni ang luya nga gitanom namo ni Bongbong. Ano siya ang luya? Ang kani mao ni ang batong. Ano na siya dito? Kani ang batungan nga namuwak na siya og sugod. Dito na siya, antod na dito sa balay. And then kana na siya man siya batungan na ang kini tamanan na siya nya bagnot og intawon oy. Ano siya ang among bukid diri sa Kawayan Uno. Kawayan Uno. Nature is the best medicine in our longer than can make you love you wanna say it. Tell you